Tanah duang ari sing bakat temulin apa kalian ditu bin. Ditu nak harus gelitik lemani. Ditu iraga kemu. Pindah iraga uling désan, uling iraga pulau ini pindah ke pulau lén. Man tanah tu 10 hektar. Kadén ciok tanah bejeng galang kini ci bang. Nak ditu nak ngebah kayu. Toh, ngasahang tuh, konén ci caplok lipi, bé lipi gedé-gedé ditu toh. Yén jani iraga kemu béh, da ya kemu ding. Iraga tanah ané tongosin dén, bé bisa ilang. Contohnya cara jani toh, pangkung bisa dadiang pilah. Uma-uma toh telah, anggon pilah toh. Iraga tongosin, apalagi iraga kalain kemu. Yo ngantiang di Galungan ané sing ada penyor lét, teka uling ditu mai ke Bali yo. Oh. Sing, oké lén juga sandingan sih. Adi tanah tongosin bisa ilang. Kéné ding. Iragané kan nak di Bali né contohnya bé, iragané ngoyong bé kéné nah pejongkong kéné toh. Iraga sing ngelah né bé. Jani anak main amplop anaké. Asal bé ada amplop, dia batak kéné. Anak kéngkén men orang asal anak pipis jadi dadi raja, jang makejang siap gitu. Asal bé maan pipis jog siap. Biar berat kéngkén kasusnya gitu. Makané iraga ya nyidang ding. Biar ke kéngkén iraga, awak iraga tanah iraga di Bali, kangwang masak-sasakan di Bali. Toh, iraga keselamatan mayoritas toh, panak iraga. Yén jani iraga kemu berangkat gitu modél. Ditu aman patuh kehidupan dini. Anaman 10 hektar. Duang ara bakat sing taén bakat tongosin, kalingan bé sampai 2 hektaran, bé tanah 2 hektar tuh. Dasa man itu, 10 hektar. Oh, apalagi 10 hektar. Tanah duang ara sing bakat temulin apa kalian ditu bin. Ditu nak harus gelitik lemani. Gitu. Aduh, da beding lah hitung-hitungan gitu. Béh, nyan jog iya iraga teka uling ditu jog. Ngegalung bisa sing ada penyor gitu. Kangwang bé, kangwang beding, jog tua alé da bedikin berpikir. Wow. Amuné ci magaé ngidang meli kretek ci. Yang kretek dong sing dam. Kereta sing dam. Oh. Kretek. Mai, jog tua alé. Ah, sangat tangkati.